Baik, kita belajar hadis hari ini. Hadis buku 4. Hadis nombor 131. Al-Khamisu Asyarah. Bahagian hadis yang ke-15. Ya. Yang ke-15. Okey, siapa nak baca? Silakan. Kak Ida boleh tak? Saya baca. Ha? Sana? Kak Ida boleh baca tak Kak Ida? Ha. Saya batuk. Kaidah. Baca. Buka audio tu. Audio bukan. Mahu bising sikit. Ya. Al-Khamisu Asyara Hmm. Anhu Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala udullukum ala ma yamhu Allahu bihil khataya wa yarfa'u bihil darajat. Qalu bala ya Rasulullah. Qala isbahul wudu'i 'alal maqarihi wa kasratul khuta ilal masajid wa intizaru sholati ba'da sholah fadzalikumur ribatu rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia bercerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, maukah kalian aku tunjukkan kepada apa yang benarnya? Allah menghapus dosa dan meninggikan derajat hamba-Nya. Para sahabat menjawab, mau wahai Rasulullah. Beliau pun bersabda, iaitu menyempurnakan uduk meskipun berada pada saat-saat yang tidak disukai, yakni menyulitkan diri sendiri, banyak melangkah ke masjid dan menunggu solat berikutnya setelah solat, maka pahala melakukan hal-hal itu ibarat ribat menjaga perbatasan dari serangan musuh. Hadis riwayat Muslim. Pengesahan hadis. Hadis ini diriwayatkan oleh Muslim nombor 215. Kosa sama Ustaz. Okey, silakan. Kosa kata asing yang menghapus atau memberi ampunan. Ad-darajat, derajat iaitu tingkatan yang tinggi di syurga. Isba'ul wudu, melengkapkan wudu, berwudu secara lengkap dan sempurna. Al-maqarihi, saat-saat yang dibenci, yakni sesuatu situasi dan kondisi yang tidak disukai dan menyulitkan diri sendiri. Al-ribatu, maksudnya pahala semua perbuatan itu seperti pahala orang yang mengawasi dan menjaga perbatasan dari serangan musuh guna melindungi permukiman kaum muslimin. Baik, saya masuk dulu ya. Jadi dalam hadis ini ialah berkaitan dengan pahala ya, yang diperolehi oleh seorang mukmin. Ya. Jadi ya, dalam pahala ini sampai kepada peringkat yang mana seseorang niat untuk datang ke masjid dan dia mempersiapkan atau menyempurnakan wuduknya dan dia pun berjalan ke masjid, maka di situ setiap langkah-langkah yang dia lalui semua terhitung sebagai pahala. Sebab itu yang jauh daripada masjid dia lagi banyak pahalanya. Sebab itu ya, dalam kisah hadis lain ada orang tu dia nak pindah rumahnya dekat dengan masjid. Rasul kata, ya kamu tak perlu pindah ya ke sini. Dan kedatangan kamu lagi banyak mendapat pahala. Setiap langkah yang kamu langkah itu adalah pahala. Apalagi diterangkan dalam hadis ini, menunggu solat sesudah solat. Contohnya sesudah solat maghrib, orang tak balik, dia tunggu sampai solat isya. Ini diperumpamakan sebagai ribat, kata Rasul. Ribat ini ialah kita menjaga musuh, ya, menjaga daripada serangan musuh. Berapa lama kita jaga ya daripada serangan musuh itu, berdiri menunggu, ya, macam itulah pahala ya orang yang menunggu solat ke solat yang lain.
Jadi hadis ini dia berkaitan dengan kedudukan pahala ataupun darjat seseorang di akhirat nanti. Inilah limpahan pahala yang Allah berikan kepada hamba-Nya, sebagaimana yang terangkan oleh Rasul-Nya. Baik, kandungan hadis baca, disunahkan. Sambung, teruskan. Disunahkan mengarahkan orang lain untuk berbuat kebaikan yang dapat mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Maka sudah sepatutnya bagi siapa saja yang berilmu, yakni setiap ulama, para penuntut ilmu dan pengajar-pengajar, juru-juru dakwah, untuk berupaya menyebarkan kebaikan dan ilmu pengetahuan agama yang dimiliki kepada manusia. Menganjurkan kebaikan kepada manusia meskipun tidak diminta merupakan metod Nabi SAW dalam mendidik dan mengajari umat. Perintah membasuh dan mengusap seluruh anggota tubuh yang harus dibasuh dan diusap ketika berwudu meskipun hal itu sangat berat. Perintah untuk senantiasa memelihara solat berjamaah di masjid. Ibadah merupakan jihad dan persiapan untuk melaksanakannya. Sebab di dalamnya terkandung kesabaran, ketekunan dan keteguhan jiwa dan raga. Demikian pula kesungguhan hati serta pengekalan diri dari hawa nafsu dan penyimpangan syaitan. Semua hal yang disebutkan di sini adalah sarana untuk memperoleh ampunan sebagai penghapus berbagai dosa dan meninggikan derajat. Utama rumah yang terletak jauh dari masjid daripada rumah yang berada dekat dengannya. Rumah yang jauh dari masjid menghasilkan langkah yang lebih banyak bagi orang berjalan kaki ke masjid, dan hal ini akan dijelaskan lebih lanjut dalam hadis nombor 176. Utama gantungnya hati terhadap rumah Allah dan ia merupakan ibadah tersendiri. Sebagaimana dinyatakan dalam hadis tentang 7 golongan yang dinaungi Allah dengan naungan Arasy pada hari yang tiada naungan kecuali naungannya. Hadis tersebut disepakati oleh Al-Bukhari dan Muslim. Adapun lafaznya adalah warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, dan laki-laki yang hatinya selalu bergantung pada masjid-masjid diperintahkan mengajari manusia dengan ilmu-ilmu yang ringan sebelum ilmu-ilmu yang berat, dan sesungguhnya seseorang yang tidak sanggup menunggu solat berikutnya dan tidak mampu mengendalikan diri sendiri selama berada di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, nescaya tidak akan bisa menjaga celah-celah yang dapat memasuki musuh ketika menjaga keutuhan kaum muslimin dan menghadapi tipu daya orang-orang kafir. Maknanya dalam suasana zaman Nabi, kalau Nabi yang menjadi imam pada masa itu sudah tentulah mereka cukup senang. Senang hati dan menanti-nanti dan ingin bersama dengan berimamkan Nabi. Artinya dia sanggup tunggu Nabi walaupun solat malam itu dilakukan dengan lewat ataupun lambat. Mereka menunggu-nunggu kedatangan Nabi, dan seronoknya jiwa mereka bila dapat beribadat, terutama melakukan solat bersama dengan Rasul. Sebab itu di antara jiwa-jiwa yang tergantung dirinya kepada masjid, dia senang hatinya untuk datang ke masjid. Itu di antara jiwa yang tercatat sebagaimana yang Rasul nyatakan, yaitu salah satu daripada naungan atau golongan yang akan mendapat naungan yang tidak ada naungan melainkan naungan Allah adalah mereka yang hatinya tergantung di masjid. Maksudnya senang hatinya kalau dia dapat datang ke masjid, beribadat di masjid. Jadi keseronokan itu sebenarnya ketika ada Rasul. Keseronokan itu ketika mereka bersama dengan sahabat-sahabat Rasul. Tapi hal itu menjadi bertambah kurang kerana penarikan Nabi, penarikan sahabat
ya tidak sama dengan penarikan ya orang-orang lain. Dan terkadang juga ya kenapa mereka tidak ya suka untuk mendatangi masjid, terutama dalam uh, akhir-akhir zaman. Macam mana mereka nak datang masjid sedangkan di masjid itu penuh dengan hal-hal bid'ah contohnya. Mereka tidak senang untuk ya ke masjid. Sebabnya ya mereka hanya solat dan solat dia balik. Ya, sebabnya dia selepas itu banyak perkara bid'ah yang dilakukan. Jadi itu yang tidak menyenangkan hatinya untuk bergantung di masjid. Ya, kerana ya banyak perkara-perkara yang dianggap sebagai ya, bersubahat ya, dalam hal-hal bid'ah. Jadi hatinya tak senang. Itu pun satu kebaikan untuk ya, seseorang yang mana nak menjaga dirinya supaya jangan banyak melakukan perkara-perkara bid'ah. Itu dikatakan dalam hadis ini. Zaman Nabi, zaman sahabat, ya, sememangnya mereka tertarik untuk solat berjemaah, ya, untuk menjaga, menunggu solat di antara solat ke satu solat. Kerana ya, dia punya ya, aroma dia ya, tak sama dengan ya, keadaan sekarang. Jadi ya, ada juga kita dengar ya, cerita berkaitan orang yang akhirnya dia mati dalam masjid. Ya. Cerita itu hanya dia berjawatan sebagai ya, seorang ya, Syiah. Tapi ya, seorang Syiah ni ya, walaupun dia sebagai pembersih masjid, suka membersihkan masjid, ya, tapi dia suka berjemaah ya, di masjid. Terkadang dia nak pergi mana-mana pun dia teringat ya, dengan masjid dia. Jadi ya, hatinya sentiasa bergantung di masjid. Yang mana akhirnya dia mati dalam keadaan tengah solat di masjid. Jadi ya doakanlah semoga dia termasuk dalam golongan warajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid. Ya, semoga tergolong orang ini termasuk dalam kategori yang Nabi sebutkan, iaitu seseorang yang hatinya tergantung di masjid. Ya. Sampai kadang nak pergi mana-mana pun ya, dia teringat masjidnya. Macam tu lah. Ya. Jadi dalam hal ini ya adalah berkaitan dengan pahala. Jadi artinya ya, kalau masjid itu jauh daripada kita, mana janganlah kita rasa mengatakan bahawa seronoknya kalau ya, rumah aku ni depan masjid. Ya, kita tak boleh berkata demikian. Terkadang ya, masjid depan, rumah depan tangga kita sekalipun, khawatir kita tidak menunaikan hak kita. Dan kita tak pernah datang pun ke masjid, walaupun masjid itu depan rumah kita. Terkadang yang lebih baik lagi orang yang jauh daripada masjid, hatinya sentiasa nak pergi ke masjid. Itu adalah lagi baik ya, daripada yang dia berdekatan dengan masjid ya, tapi dia tidak menunaikan haknya untuk melaksanakan ya, ibadat-ibadat fardu ya, di masjid. Sebab itulah ya, Nabi menyarankan supaya jangan pindah. Yang mana jauh tu ya, janganlah pindah nak dekat masjid. Sebab pahala mereka lagi besar ya, daripada orang yang dekat dengan masjid. Sama dengan keadaan ya, terkadang
Ya, kita dah berjauhan daripada keluarga. Ya, jadi hati tu kadang terikat, teringat, ya, nak balik. Jadi walaupun jauh, tapi hati tu terikat, teringat untuk nak balik, nak jumpa keluarga. Ya. Kadang yang dekat, ya, dia mengabaikan keluarga, tapi yang jauh lebih ingin untuk dia mendekatkan keluarga, mendekatkan diri kepada keluarga. Ini ya perumpamaan ya, dalam hadis yang kita lalui tadi. Ya. Tadi dibaca tentang hal ya, ilmu, ya, dibaca tentang hal ilmu. Maknanya ya, menyampaikan ilmu itu ya, bergantung kepada tingkatan. Tak boleh ya, orang yang ya, tidak berkemampuan untuk menerima ilmu, ya, kita bagi ilmu yang ya, tinggi-tinggi. Ya, jadi ya, hal itu sudah tentulah ya, tidak menyenangkan hatinya. Tapi kalau seandainya daripada sedikit demi sedikit, ya, tentulah dia seronok. Ya, dia tidak sedar bahawa ilmu yang telah diperoleh itu dah banyak. Kerana apa? Cara penyampaian itu ya, sedikit demi sedikit, ya, tidak tamak ya, untuk memberikan ilmu yang berat kepadanya. Jadi ya, sebenarnya satu kesilapan lah kalau seorang pendakwah itu ia menekankan ilmu yang tidak mampu diikuti oleh muridnya. Ya. Itu adalah satu kesilapan. Ya. Baik, kita sambung lagi ke hadis selanjutnya. Ya. Hadis nombor 132. 132 as-sadisu asyara. Hadis yang ke-16. Ya. Silakan. Baca lagi ke? Ah. As-sadisa asyara an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shallal bardain dakhala al-jannah muttafaqun alaih. Dari Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ia bertutur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, barang siapa yang melaksanakan solat pada 2 waktu dingin, maka ia akan masuk syurga. Muttafaqun alaih. 2 solat pada waktu dingin itu maksudnya solat subuh dan asar. Pengesahan hadis. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim nombor 235. Kosa kata asing al-bardan, 2 waktu dingin, iaitu waktu ketika udara sedang sejuk dan tidak terasa panas. Solat subuh dan asar disebut demikian kerana keduanya berada pada 2 waktu ini. Keutamaan memelihara 2 solat subuh dan asar. Tidak selayaknya tidur nyenyak dan tenggelam dalam pekerjaan duniawi sehingga melalaikan penunaian kewajipan tepat pada waktunya. Waktu solat subuh misalnya bertepatan dengan waktu tidur yang sangat nikmat, sedangkan solat asar waktunya bertepatan dengan saat orang-orang sedang sibuk menyelesaikan pekerjaannya. Ini ya, solat bardain namanya. Solat bardain ini adalah ya, solat 2 yang sejuk ataupun yang dingin. Ya. Kenapa dikatakan dakhalal jannah? Ya, masuk surga. Sebab 2 solat ini adalah solat yang banyak orang mengabaikan. Pertama, solat subuh. Ya, solat subuh adalah solat yang orang masih sedap lagi untuk menyambung tidurnya. Ya. Jadi akhirnya ya, mereka tidak solat subuh. Bahkan ya, bangunnya pun matahari sudah tinggi di langit. Yang kedua ialah ya, solat asar. Solat asar kan matahari dah menurun. Pada masa itu kan kepanasan zuhur dah tidak terasa lagi.
Ya, jadi solat asar itu dikatakan sebagai solat yang cuacanya sudah sejuk. Tapi ya, pada solat asar ini adalah waktu yang mana manusia tengah sibuk. Sibuk bermain, ya, sibuk berjogging, sibuk ya dengan pekerjaan-pekerjaan lain, sehinggalah terkadang terlupa nak melakukan solat asar. Ya, dan matahari pun terbenam nak menunjukkan bahawa sudah masuk maghrib. Inilah dua perkara atau dua solat yang sukar orang nak masuk surga disebabkan melalaikan dua solat ini. Kalau kita sebut wal asri itu demi masa, wal asri juga perkataan ain sodra asar, iaitu demi waktu asar. Artinya, ya, manusia banyak mengabaikan atau melalaikan ya waktu asar ini. Sebab waktu asar ini waktu yang seronok. Ya, seronok bermain-main, ya, seronok untuk meneruskan pekerjaan. Sebab waktu itu waktu yang dingin, ya, yang akhirnya mereka tidak solat asar. Itu dikatakan wal asri. Setengah ulama mereka mentafsirkan demi waktu asar, bukan demi masa tapi demi waktu asar. Artinya dua-dua ini boleh diterima. Ya, demi masa pun sama, demi waktu asar pun sama. Sebab ya, inilah dua waktu yang dikatakan waktu ya, manusia ya, melalaikan melakukan dua solat dingin ini. Ya. Jadi kita kena fahamlah solat dua dingin, dua sejuk, iaitu solat ya, subuh dan solat ya, asar. Ya. Baik, kita teruskan lagi dengan hadis yang ke-133. Sambung lagi. As-sabi'u asyara. As-sabi'u asyara anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza maradul abdu aw safara kutiba lahu mislu ma kana ya'malu yaqiman sahihan. Rawahu Bukhari. Darinya Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu, ia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika seorang hamba sedang sakit atau melakukan perjalanan sebagai musafir, maka akan dicatat baginya amal perbuatan seperti yang biasa dikerjakannya pada saat ia tidak berpergian dan pada saat dia dalam kondisi sihat. Hadis riwayat Al-Bukhari. Pengesahan hadis. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Kandungan hadis, luasnya rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala dan kelembutannya kepada setiap hamba. Siapa yang tidak mampu mengerjakan amal kebaikan yang biasa dikerjakannya dengan alasan yang dibenarkan syariat, baik kerana perjalanan jauh atau kerana sakit, namun disertai dengan niat yang kuat untuk mengerjakannya pada saat mampu, maka ditetapkan baginya amal kebaikan tersebut sebagaimana ketika dia dalam keadaan tidak berpergian dan dalam kondisi sihat. Baik, ya. Semak semula. Ini kelebihan. Ya, kelebihan ketika kita sehat, kita buat ya ibadat sebagaimana biasa. Contohnya ya solat fardu dengan 4-4 ya 3-2. Itu semuanya adalah ya solat yang dikatakan tetap sebagai orang yang mampu. Ya, ketika sehat kita tidak lupakan. Ya. Dan ya ketika kita bermukim, mana kita tetap duduk di tempat kita, kita solat seperti biasa juga, melakukan solat pada waktunya. Mana kalau zuhur, zuhur lah, asar, asar lah, macam itu. Dan seterusnya. Jadi rupanya Allah Subhanahu Wa Taala mencatatkan ya dia punya pahala hambanya, iaitu kalau dia musafir dicatatkan ya dia punya pahalanya sama dengan dia ketika bermukim.
Kita musafir, kita buat zuhur 2 rakaat. Buat asar pun 2 rakaat. Contoh. Ya. 2 rakaat yang kita buat ini dicatatkan seumpama kita buat 4 rakaat. Itu kelebihan dia. Jangan anggap yang kita bila musafir kita punya pahala kita kurang kerana kita buat 2 rakaat zuhur, buat 2 rakaat asar contohnya. Ya. Jadi sebenarnya tidak. Ya, ketika kita musafir, kita punya catatan ibadat tu sama dengan ketika kita bermukim. Ya. Ketika kita sakit, ketika kita sakit pula, dia dicatat seperti juga kita sehat. Ya. Contohnya, kita sakit dalam keadaan solat duduk. Ya. Kita nak membungkuk tak boleh, nak apa tak boleh, kadang duduk, kadang setengahnya solat dalam keadaan baring contohnya. Jadi ingat, yang kita lakukan itu catatannya sama dengan ketika kita sehat. Kita sehat, kita berdiri, rukuk, sujud, selesa ya. Tapi bila kita waktu sakit, kita tak boleh buat macam mana kita sehat. Ingat, bahawa catatan kita sama dengan ketika kita sehat. Tapi kalau waktu sehat kita tak buat, waktu sakit baru tak nak buat, itu fikirkanlah sendiri. Ya. Bila waktu sehat kita tak teringin nak melakukan. Tapi waktu sakit terhigih-higih kita nak melakukan. Ya. Hal ini tidak tersebut dalam hadis ini. Jadi kita kena ingat. Ya. Macam ada kisah peperangan. Seseorang tu dah biasa ikut perang. Dan satu kali dia tak ikut disebabkan dia sakit. Ya. Jadi kata Rasul, si fulan itu dia telah mendapat pahala sama dengan kita berperang. Jadi yang dia sakit tu dia niat kerana dia nak pergi tak dapat, dia sakit. Rupanya dia dapat pahala sama dengan orang yang pergi perang. Sebab hatinya dia nak pergi perang. Ya, tapi halang oleh sakit. Ya, samalah dengan orang yang belajar. Orang yang belajar ni dia nak belajar tapi dihalang oleh hal-hal yang tidak dapat nak dielakkan, dia tak dapat belajar. Tapi hatinya dia dalam belajar. Artinya dia akan dapat pahala sama dengan orang yang belajar. Itu kelebihan dalam Islam kalau nak tahu. Okay. Tapi syaratnya kita kena lakukanlah ketika kita sehat, kita lakukan semana biasa. Waktu kita bermukim, kita ibadat sebagai orang bermukim, jangan pula kita bermukim buat orang musafir. Ya. Tak kena lah. Baik. Hadis selanjutnya 134. Asamina asyar. Silakan. Asamina asyara an Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ma'rufin sadaqah. Rawahu al-Bukhari wa rawahu Muslim min riwayat Huzaifatin radhiyallahu anhu. Dari Jabir radhiyallahu anhu, ia bercerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, setiap kebaikan adalah sedekah. Diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Riwayat milik Muslim bersumber dari Huzaifah radhiyallahu anhu. Pengesahan hadis. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu dan diriwayatkan oleh Muslim dari Huzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu anhu. Kandungan hadis: perintah untuk mengerjakan kebaikan dengan segala macam bentuknya sesuai dengan yang disyariatkan. Segala kebaikan dan kebajikan yang dikerjakan orang mukmin pasti mendatangkan pahala. Ini kelebihan pahala yang diberikan kepada orang Muslim.
seorang Muslim. Ya. Jadi Nabi bersabda katanya, pendek ya, kullu ma'rufin shadaqatun. Tiap-tiap yang ma'ruf, ya, tiap-tiap atau setiap kebaikan adalah shadaqatun, sedekah. Ya, terkadang kita bila nyatakan sedekah, ya, kita memberikan sesuatu, ya, kepada seseorang, ya, maka dikatakanlah sedekah. Ya. Ya. Sedangkan yang dikatakan sedekah itu luas. Ya, kullu ma'rufin. Ya, tiap-tiap kebaikan itu adalah sedekah. Artinya, ya, apa saja kebaikan, ya, yang kita lakukan berupa ma'ruf mengikut syarak. Ini mengikut syarak, ya. Ma'ruf ni tak boleh kita asal baik, ya. Ya, kita kata sebagai sedekah, tak. Ya, jadi tafsiran kepada ma'ruf ni ma'ruf yang mengikut syarak. Contohnya, ya, kita berada di tepi jalan. Ada orang bertanya kepada kita, ya, mana jalan nak pergi rumah si Fulan tu? Dia kata, oh, ni yang depan dia, 3 buah rumah. Itu juga dikatakan ma'ruf. Itu juga dikatakan sedekah. Ya. Kita menunjukkan jalan seseorang, ya, kerana dia tak tahu, kita pun tunjukkan. Itu juga sedekah. Ya. Sampai dikatakan senyuman itu juga adalah sedekah. Ya, jadi banyak lagi perkara-perkara yang disebut sebagai perbuatan yang menolong seseorang. Ya, semuanya itu adalah sebagai sedekah. Tak mestinya sedekah itu memberi makan sahaja sedekah. Sebab itu jangan kita tafsirkan ma'ruf itu, ya, segala kebaikan. Ya. Segala kebaikan apa? Kebaikan yang tidak sesuai dengan syarak. Yang tidak sesuai dengan syarak ini ialah perkara yang membawa kepada kemungkaran, ya, kejahatan, ya, yang berlawanan dengan agama. Iaitu, ya, hal-hal macam itu kita jangan, ya, masuk campur. Kalau kita masuk campur, ya, kita subahat di situ. Itu tidak dikatakan sebagai ma'ruf. Ya. Dan tidak akan mendatangkan pahala. Mungkin kita sama akan mendapat dosanya. Itulah jadi kelebihan dalam Islam. Ya. Baik, hadis 135 pula. At-tasi'a asyara anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin yarisu warasan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqah wa ma suriqa minhu lahu sadaqah wa la yarzaquhu ahadun illa kana lahu sadaqah. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu fala yarisu muslimun warasan fayakula minhu insanun wala dabbatun wala khairun illa kana lahu sadaqatan ila yaumil qiyamah. Wa fi riwayatin lahu la yarisu muslimun warasan wala yazrahu darban fayakula minhu insanun wala dabbatun wala syai'un illa kanat lahu sadaqah. Wa rawayahu jami'an min riwayatil Anas radhiyallahu anhu. Dari Jabir radhiyallahu anhu, ia berkata, suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah seorang muslim menanam tanaman melainkan apa yang dimakan darinya sebagai sedekah baginya, dan apa yang dicuri darinya pun menjadi sedekah baginya. Dan tidaklah penggunaannya dikurangi oleh seorang melainkan hal itu menjadi sedekah baginya. Hadis riwayat Muslim. Dalam riwayat lain dari Muslim disebutkan, tidaklah seorang muslim menanam tanaman lalu tanaman itu dimakan manusia, binatang maupun burung, melainkan ia menjadi sedekah baginya sampai hari kiamat.
Dalam riwayat mulutnya Muslim juga disebutkan, tidaklah seorang Muslim menanam pepohonan, tidak juga menanam tumbuh-tumbuhan, kemudian hasil tanamannya itu dimakan orang, binatang atau makhluk yang lain, melainkan ia menjadi sedekah baginya. Dan keduanya Al-Bukhari dan Muslim sama-sama meriwayatkan hadis ini dari jalur periwayatan Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Lafaz ya Rabb. Tak apa. Tinggalkan dulu. Jadi dalam hadis ini, tengok ya betapa istimewa seseorang yang suka bertanam atau bertani. Ya. Yang mana pohon yang ditanam tadi ya, menjadi manfaat kepada orang lain. Ya. Contohnya, ya, tanaman yang dia tanam tadi berbuah dan ya seorang yang makan daripada buah tadi jadi sedekah kepada kita. Sampai dikatakan wama suriqa minhu lahu sadaqah, sampai orang yang mencuri pun buah yang kita tanam dicuri, kita dapat pahala. Ya. Kita dapat pahala daripada dia curi itu. Ya. Jadi artinya ia tidak dikurangi sedikit pun pahalanya daripada hasil tanaman kita. Sampai dijelaskan katanya, ya, bukan sahaja insun, manusia, dabah, binatang yang merayap, ya, toirun, burung, ya, illa kana lahu sadaqatan ila yaumil qiyamah. Semua akan jadi sedekah sehingga hari kiamat. Orang dah mati, tapi pokok tu masih lagi ya, berbuah, dimakan oleh siapa? Oleh unggas, dabah ni binatang yang merayap, tak tahulah binatang apa, ulat dan sebagainya makan. Ya, daripada tanaman kita itu, ya, jadi sedekah kepada kita. Ya, bukan hanya manusia, tapi toir, burung. Ya, burung makan. Ya. Pun kita telah mendapat sedekah. Waktu kita hidup, marah burung tu makan. Marah, ya, unggas makan. Ya. Kita marah dia. Itu masa tu tak jadi sedekah lagi dah. Ya. Bila kita mati, kita tak marah lagi dah. Ya. Burung makan, siapa makan, ya, semua yang ya mereka makan tu jadi sedekah kepada kita. Ya, sehinggalah hari kiamat ni maknanya selagi pohon yang kita tanam tu ada. Ya, tapi kalau dah ditebang ya, oleh yang hidup, maka habislah sedekah kita. Ya. Itu kelebihan orang bertanam. Ya. Jadi begitu luasnya pahala yang diperolehi oleh orang yang bertanam tadi. Itu juga dikatakan sebagai sedekahun jariyah, sedekah yang mengalir. Sebabnya apa? Ya, dia dah mati. Ya, tapi pohon kelapa dimakan ditupai. Ya, dimakan di orang. Masih lagi bermanfaat. Pohon mangganya pun masih lagi dia bermanfaat. Ya, bukan binatang, manusia, ya, burung pun dia mengambil kesempatan. Semua jadi sedekah kepada yang menanam. Syaratnya apa? Syaratnya menanam tu beriman lah. Ya, kalau yang menanam tak beriman, tak beramal soleh, tak jadilah sedekah buat dia. Dia beriman dan dia beramal soleh. Ya, maka apa yang ditinggalkan itu sebagai sedekahun jariyatun, sedekah jariah atau sedekah yang mengalir. Ya, melainkan apa? Melainkan pohon itu dah mati ataupun orang tebang pohon itu, maka habislah dia sedekah dia. Ini kelebihan dia, orang dia bercucuk tanam. Apalagi kalau seandainya pohon itu di tanah wakaf. Ya. Di tanah wakaf. Tanah wakaf ni tak kira di masjid, ya. Ataupun tanah wakaf yang lain. Ya, maka dia segala hasil tu memang dia akan dapat pahala. Ya, sampai
bila-bila selagi pohon itu tidak mati atau tidak ditebang. Baik, kita baca pula kata asing. Kata asing. Sambung dengan kata asing. لا لا يغرس المسلم غرسا ولا يزرع زرعا. Perbezaan antara kata warasa fi'il madi kata kerja lampau dari lafaz yagrisu dan kata zara'a fi'il madi kata kerja lampau dari lafaz yazra'u adalah warasa digunakan untuk penanaman pohon, sedangkan zara'a digunakan untuk penanaman tumbuhan selainnya. Ya, Kandungan hadis. dia nak menerangkan bahasa di sini. Ya, kadang kita pun tak nampak cara penggunaan. Kenapa satu gunakan ya'risu atau warasa ya'risu, ya, gorsan, satu lagi gunakan pula bahasa warasa, satu lagi gunakan zaro'a, ya. Jadi perbezaan antara warasa dengan zaro'a itu yang diterangkan tu, ya. Jadi warasa ni katanya dia digunakan untuk pohon pun besar. Tapi kalau zaro'a ni untuk tanam-tanaman macam padi dan sebagainya, semua gunakan zaro'a. Zaro'a yazra'u zar'an. Kalau untuk pohon besar katanya digunakan kalimah Rin rosin warasa. Dia tak gunakan zaro'a. Itu untuk pohon besar. Ini hanya nak membezakan penggunaan fi'il. Lagi kandungan hadis. Kandungan hadis, perintah untuk menanam pohon dan tumbuhan lainnya serta keutamaan mengelola bumi, lahan pertanian dan perkebunan, dan hal itu termasuk amalan yang pahalanya tidak berhenti dengan kematian pelakunya. Hendaklah berusaha memberi manfaat kepada makhluk Allah Subhanahu Wa Taala serta mempermudah urusan dan memenuhi kebutuhan mereka. Seorang Muslim mendapat pahala dari hartanya yang dicuri, dirampas atau dirusak oleh makhluk lain dengan syarat dia tetap bersabar dan menyerahkan segala urusan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dibolehkan mengembangkan kegiatan-kegiatan yang bermanfaat bagi umat seperti perdagangan, perindustrian dan profesi pekerjaan lainnya. Sekaligus hal ini menjadi bantahan bagi orang-orang sufi yang berlagak zuhud terhadap dunia. Adapun larangan yang ditujukan terhadap kegiatan-kegiatan tersebut harus diartikan jika pekerjaan itu melalaikan seseorang dari urusan agamanya. Bahkan apabila seorang menjadikan dunia sebagai tujuan utama hidupnya dan tujuan utama ilmunya, iaitu yang umumnya terjadi tatkala manusia berambisi untuk memperbanyak harta benda. Kita memohon semoga Allah Azza wa Jalla menempatkan kita pada tempat kedudukan orang-orang yang berbakti kepadanya. Ya. Jadi dalam hadis ini juga ada pengajaran. Pengajaran yang penting ialah disuruh kita bertani, sebab dengan pertanian itu akan memberikan kemakmuran dalam satu-satu negara. Contohnya, dalam keadaan sekarang, beras tak mencukupi, beras mahal, jadi hakikatnya beras yang mahal itu bukanlah beras dalam negeri sendiri, tapi ialah beras yang kita import daripada luar negara. Jadi kerana keadaan yang sekarang ni dikatakan masalah beras bukan masalah negara kita, tapi ni dah dikatakan global. Mana India pun dia mengeluarkan beras, tapi India dah tak ekspor keluar. Sebab apa? Dia takut rakyatnya nanti tak makan. Jadi kita yang banyak mengimport juga daripada India, nampaknya kita dah tak dapat lagi
ya, bahan beras daripada India buat masa ini. Ya, terutama ya kerana ada peperangan Rusia dan Ukraine. Ya. Ini juga ya jadi satu penyebab hal yang berlaku. Nah, jadi masalah ya beras ya dalam negeri kita sebenarnya ya mencukupi, tapi ya, kerana ada di antara yang mereka nak mengaut keuntungan, maka ya beras kita dicampurlah dengan ya beras yang kita kita import daripada luar negara, dicampur ya untuk mendapatkan keuntungan. Yang akhirnya beras import ni memang dengan harga yang mahal. Jadi orang yang dah biasa dengan beras-beras sendiri ya, atau negara sendiri ya, dah kehabisan ya, dah tak ada, jadi terpaksa nak membeli beras import, jadi mahal lah. Jadi hal-hal macam ini sebenarnya ya, kerajaan sekarang ni kena beringat bahawa kita punya negara ni banyak tanah-tanah yang luas lagi untuk dijadikan sebagai hasil pertanian. Ya, banyakkan pertanian sebab penting pertanian ini. Ya, kalau seandainya apa-apa berlaku, ya, contohnya berlaku peperangan, ya, berlaku ya, penahanan ya, dan lain-lain yang menyebabkan kita tak dapat mengekspor barang daripada luar negara, ya, habis kita. Ya, sebab itu pertanian itu penting. Kita jangan jadi seperti Mesir. Mesir juga adalah di antara negara yang subur yang berdekatan dengan Sungai Nil. Kanan kiri Sungai Nil itu adalah kawasan yang subur. Ya, tapi ya, mereka ya, tidak mahu mengusahakan. Mereka hanya mementingkan import daripada luar negara. Nah, mereka tidak mahu mengusahakan pertanian ini. Bahayanya ya, bila berlaku sekatan dunia. Bila berlaku sekatan dunia, tak dapat nak dia tidak dapat bekalan daripada luar negara, ya, maka matilah ya, negara itu yang ya, hanya hasilnya semata-mata mengharapkan ya, import daripada luar negara. Ya. Sebab itu kalau ya, negara kita ni ya, diperluaskan tanah-tanah pertanian ini, terutama yang sekarang ni sibuk dengan beras contohnya. Ya, kita sebenarnya kalau benar-benar berlaku dan dibuat apa yang dikatakan ya, Sabah, Sarawak ini masih luas lagi untuk pertanian padi. Ini pendek kata cukup. Ya, kita tak payah ekspor luar negara, cukup. Ya. Untuk beras dalam negara saya tak ada masalah. Ya, tapi jangan diabaikan hal pertanian ini. Sebab itu kalau kita baca hadis ini, memang benar. Ya, ini adalah berkaitan dengan pertanian. Ya. Dan ya, pertanian itu tidak rugi, bahkan ia memberikan pahala kepada yang menanam, ya, baik ya, dimakan oleh manusia ataupun oleh binatang yang melata. Semuanya menjadi pahala buatnya. Inilah ya, dia punya kesimpulan daripada ya, hadis yang kita baca tadi. Sebenarnya dia adalah berkaitan dengan hal-hal pertanian atau mengelolakan bumi dengan pertanian dan perkebunan dengan baik. Ya. Tapi kalau kita abaikan, kita ambil kisah kita, yang penting kita import cari untung ya. Ya. Yang penting kita apa? Import daripada luar negara. Tak payah susah-susah. Nanti ingat ya, bagaimana negara yang dalam Quran disebut negeri Sabah. Ya. Negeri Sabah. Mereka kufur nikmat. Ya, Allah jadikan tempat itu ya subur, ya mereka abaikan. Ya, akhirnya menjadi tempat yang ya,
tidak boleh ditanami. Allah turunkan banjir yang membinasakan sehingga merubah tanah yang subur tadi menjadi tanah yang tandus atau tanah padang pasir yang tidak boleh ditanam apa-apa. Nah, jadi kita khawatir macam tu lah. Kita ada tanah-tanah yang subur tidak diusahakan, akhirnya ya Allah ubah kedudukan tu menjadi tanah batu dan sebagainya. Sebab bila berlaku banjir besar, dia akan merubah keadaan. Kalau tanah tu seandainya tanah yang subur contohnya, pada asalnya bila kena banjir besar, ya, dah jadi tanah yang berlumpur ataupun tanah batu atau tanah pasir. Pada masa itu, ya, kita akan tengang, kita tak dapat nak buat apa lagi. Yang boleh tumbuh apa? Pohon-pohon yang berduri, buah-buah yang pahit, itu yang boleh tumbuh. Pohon-pohon yang baik dah tak ada lagi, tak boleh tumbuh. Jadi kita dalam hal ini memang tidak disenangi oleh mengikut cerita ini, tidak disenangi oleh orang sufi yang berlagak zuhud. Yang sufi berlagak zuhud ni apa? Dia benci dunia. Tak penting dunia. Tak penting kita nak majukan dunia. Yang penting kita dengan Allah. Ini salah. Golongan sufi yang dia sesat macam ni lah. Dia hanya pentingkan akhirat tapi mengabaikan dunia.